Lale? Zlatice. Izgledaš prekrasno. Hvala. A i tebi odijelo lijepo stoji. Znaš, htio sam ti reći samo da... Što? Ta svadba, jel? Bilo bi najbolje da... Gorana! Srinka, ljubavi! Mama! Nisam znala da ćete doći. Pa tata nam je javio. Da, prvo smo mislili da se napije, ali onda kad je spomenuo termin u crkvi, onda nam je sve bilo jasno. Prekrasno izgledaš. Ma i vi isto, ljubimice moj. Lale, kako je? Pa evo, ženi se. Da, znam, da. I to u čudnoj kombinaciji. Što? Pa, od uvijek sam mislio da ćete ti i Zlata završiti zajedno. Evo vidiš, nismo zajedno.